Hoi Gaeilge Kekiwil Shivis Misha T Rexosaurus Fáilte Chuig mo Vlag. Inniu be me vlog all faoi Cluichí Ríomhaire is over an simúlar fada. Credum Gaeilge go bhfuil Cluichí Ríomhaire riachtanach sa lá tániu an gréad fá. Clistear galore faoi Cluichí Ríomhaire I láthair na huaire. Tá sé go mór I mail an fubal. Tá lán buntáistí agus mé buntáistí le Cluichí Ríomhaire. Dús plé mé na rudí dearafacha nó na buntáistí. Dús bara bíon Cluichí Ríomhaire spríal agus tadnamach. Imraon tú Cluichí Ríomhaire le Gaeilge agus bíon an crack agad le Gaeilge. Tá na Cluichí Ríomhaire currithach fresh. Tá na gimmer FIFA an seas tá Chelsea gimmer the Nike Arsenal. Ach, an lábheile níl rud ar bith gan lucht. Tá gnéithe deoltacha ag buint le Cluichí Ríomhaire. Dús bara, can tú a lán ama Cluichí Ríomhaire agus tá na Cluichí Ríomhaire an costasach freisin. Ach, sin ráta bhuailín guit FIFA immert is bralum sa bheith immert soccer. Bhuailín guit Cluichí Ríomhaire among us a immert as Gaelge nói le Gaeilge. Is mar a déirn an seanúcail batha teanga a leabhart. Sin é go dtí an teachtaide thugging slán a Gaeilge tá súil an gur bhain sibh tadlamh as mo Vlag.